Lungdam mahmah in ah tua siapa pulak teng khempeuh hehpihna tungah hehpihna i tan hi in ah, Topa in a khawnkhongin ei hong tan a, bangmah ahi lo, Mikangte la khat in, "I was nothing before you found me," a cih pen maw. Kei nong muh ma-in ah kei bangmah hi lo hing, "You have given life to me." Ka nuntakna, nuntakna, kei a ding nuntakna nong pia hi. Kei pen ka testimony hi in ah tua Pasian in ah, kei gen dan hi leh social zero, tangpi tangta nuntakna bem mi khat pen Pasian in ah nuntakna hong pia in ah tua tawh hong makaih to hi in ah, bangmah kithupisak nading om lo, bem vive, Pasian loin bem vive a kinungta ahih manin ah siapa, tua pahtawina hi zong lungdam kohna, Sia Mangpi lungdam kohna khempeuh Pa Pasian in ah minthanna hi ta hen. Na tu kik phot ve le. An nek tang ding khawng lunggulhna tawh ahi zong sum le pai hong pia, thupha hong paih, tuni a, tu tunga, tu mahmah a dena nong piak bek uh hi lo in ah, kong tun uh a kipatin pawlkhat ten, "Sia aw, an hong ne man lo, hong nekpih man lo ding ka hi uh ciang," ci-in ah hong khen tangtang zong om khin zo hi uh teh. Tua ahih manin ah tampi Topa in ah note tungah a zah tampi in ah hong thuk kik ta hen. Rodi pen den ciangin ah ka thugen tawpna ah ama phatna la sa dingin a la tawh ka deihna om ahih man, ko pa ta in ah ken sam ning ka na kici uh hi in ah. Amah 74 kum in ah khangno thusinna, khangnote youth rally ci-in ah khanlawhna nasia mahmah ta in ah, tua lakah a Rodi pa pen piangthak khin ta ahih manin ah, Doctor Sian Pu pen piangthak khin ta ahih man hong na vei mahmah in ah, kei a ding zong thu na na ngenngen in, ama sawm tak pen kei Jesu ah Jesu hong musak nuam mahmah, kikhop tawp ciang ka phawk den pen, kikhop tawp ciang kei le tua a palang hong sihsan khin pen kote nih hong tutpih in ah, gupna thu khawng genpih tangtang in ah ama hih theih za. Tua pen 74 August kha in ah, August ni 6, ni 7, ni 8 kim to ah, Sia Pum Za Thang te pawl makaihna tawh khangno nam tampi, a diakdiak ka kikhopna pen uh Presbyterian Mizote a hi in ah, tua mun ah nitak ka va pai a hi leh, a tomin gen leng, tutna a mai-ah hong koih uh in ah, kei a nung peka tu dinga kithawi pen, tutphah mi a sawn uh ciangah ling vet lo, khat zong tatna hong om vet lo. Tua ciang tua usher te in ah a nihna sawn kik, pai tuan lo. Pai toto, pai toto in a tawpna kei thugenpa mai-ah tu kha e. In ah, tua nitak ka paina hang pen ka lawmte, ka classmate te, Luseite nungak khat in ah, ko zong la sa ding hi ung. Nang zong na lunglut in teh. Tua ahih manin ah hong pai peuhmah in a ci hi in ah. Lawmnu, hong samnu hang zong hi kawm. Tua ciang khangno tua zah taka lawp henhan pen kei zong bang hi peuhmah hiam ci-a ka va pai leh, tua nitak Pasian in hong man lian e. Bang thu hong man hiam cih leh, Abner mihai si a si ding na hiam? Suahtakna Hebron kongpi kulh kongkhak gei-ah kal khat bek suan leh suakta ding hi napi, kal khat suan loin Abner pen kimuang taka a na din manin ah, Joab hong pai in ah tua amah a thahna thu hi in ah, tua pen nuntakna mihoih in piang kha ni teh, Sunday school kah gige kha ni teh, ahih kei leh zu le khamtheih khawng zang kha kei ni teh, ahi hang gupkhiatna na san kei leh kal khat bek in ah tua gupkhiatna pen tan thei, Jesu sungah om lo thei na hi cih pen tua nitak Pasian in ah kei ka hih lam hong phawksak e maw. Kei Sunday school khawngah mat za, za a za ngah pawl hi in ah, ka neu lai in ah Pasian huhna tawh mangngilh lo. Tan 10 ka sim a nambat ka mangngilh. Phawk lai kei ve tutan, nambat ka mangngilh. Tua lo mangngilh lo ka hih cianga, tua banga khangto pen kei vantung tung lo ding, Good Friday bang ciang kei kap thei zel e. Jesu kei tanga si ci-in, a yang ken a san ding lam za lo ka hih tak cianga ka lungsim hong lawng gige. A tua zah a Pasian ah lawpna khat keima khomkhom ah a nei pen. Tua ni-in ah ka din toh tak ciang ka khuapihte khawng un ah lamdang bel sa hi mai thei uh. A yang tua Rodi pa in ah biakinn sungah kei hong tutpih in ah, tuni taka na ki-apna, nong dinna hang bang hiam ci-in hong dongin Jesu sanna hong neisak ahih manin ah ko tua pan a kizom toto maw. Bek loin amah in ah, amah bang a picing zaw in ah Imphal khawng a, phaipi khawng a sang na kah ta ahih manin ah tua lakah hong makaih to in ah tuni tan amah tawh kikhawl bek hi loin tun a tanu tawh kikhawl ding suak ka hih manun ko zong ka lung uh dam mahmah hi. Tuni-in ah i thugen sawm pen media ten nong koihsak thei uh leh, a Lai Siangtho zong tua mun mah ka koih pah hi-in ah sim ding zong in, bang hanga hih hong teel ka hiam cih leh ka gen nop innsung thu gen dingin kilawm mahmah napi-in ah Pasian tawh kinaih semsem zia dawl gukte. Tuni-in ah na nuntakna uh ah Pasian tawh kinaihna, intimacy with God kici, Pasian tawh kinaih mahmah lawmta banga, tua Fanny Crosby la pen in ah lawmta bangin lungsim kumkhawm in ah ka lung hong nuam mahmah khong, lawmta banga Pasian tawh kikholhna pen dawl guk om hi. Tua dawl gukte tuni-in ah bang cici leng no koi bang dawl pen a om na hi uh hiam cih na na ki-et ding uh deih hi hang maw. Far East pen a mi a tam bek hi loin ah kha sungah zong no mau picinna khat nei na hih manun ah bek lo tuan no worship pastor ci ni-in ah worship leader Pasian in ah Zomi sunga a hoih penpen amau khanggui a a hoih penpen mah zong Sia Siante innkuan pen nidang pek panin a pate khang pek panin ah thupha ngah i ngah lawhna hi-in ah Agape cih limlim zong maw, lungdam huai ei, khut beng mah ding ei. Ko Agape nambat khatna, nambat nihna cihte pawl hong tuna kipat a ka laisai hihte peuhmah ci-in ah lei-ah kikesak vet lo hi-in India Zomite in zong tua khang panin ah no hih lai worship nuamtak nei thei ahih manin ah ko zong thugente diakdiak a dingin Pasian worship makaihna a mipi mahmah zong min khin a hong kikoihsak maw. A hang bel thugente zong sialpi a mi kiphu thei in ah worship zong mun khat ka paina na worship uh pen lamto kah mah bang ka cihsak hi-in ah maw. Lamto kah mah bang, tua zawh a lamto laizang a khawl a en behlap toh ding hi tuak in ah, lamto kah toto mah bangin ah tuni-in ah hih bang hamphatna ka tan uh nuamsa mahmah hi ung cih gen nuam ing in ah hih lai-ah i Lai Siangtho ka lungsim a om thu thum hih munah om in ah Jesu Khrist thei-in hih munah sawltak Paul in, "And that I may know him," ci ve, Mikang Lai Siangtho ah. A thu tomcik. Sawltak Paul a pianthak zawh kum 25 hiam, kum 30 hiam a gelh hi dinga ki-um hi lai pen. Jesu theih khin mahmah napi, ama power in ah kaptuk a, a mai nangawn singhawng banga kiliah khin napi. Ahi hangin ah tua kum 25 khawng, kum 30 kim zil a, aman ah hih Philippi lai hong gelh tak ciangin ah, Topa theihna ah ka khang toto nuam hi a ci hi ve man. Nak theih mahmah napi, that I may know him cih kammal pen khum mahmah hi. Ka theisem nuam hi, theih huai ka sak manin ah theisem nuam ing maw. Ama thawhkikna bangin thokikin, kei zong a sihna panin hong hingkiksak ding ci-in ka lametna hangin, ama thuakna bangin thuakin sihna ah zong amah tawh ka kibat ding ka utpi pen ahi hi. Ka kammal deih mahmah pen hih lai-ah zong a thawhkikna vangliatna a cih kammal pen zong Khristian nuntakna pen ah Jesu a thosak kik vangliatna pen maw. Tua pen na Khristian nuntakna ah zong zat theih dingin Pasian in hong koihsak hi ne. Nang a zawmpi a nungta dinga Pasian hong bawl hi loin, Pasian in a tua ama thawhkikna vangliatna, hankhukte na a let zawh loh vangliatna pen ei tua ta, tuate suan i hih manin, tua thawhkikna hanga nuntakna nei i hih manin ah, to, aman Paul in ah, tuate khempeuh ka thei nuam hi, tuate khempeuh ka zam nuam hi, ka zang nuam hi, ka nuntakpih nuam hi ci. Jeremiah 31, thumna, keimah in nang kong it tawntung a, tua ahih manin nang tungah kong thuman tawntung hi. Pasian kammal hi in ah, tua ciang hiah Zephaniah, Topa na Pasian un note hong ompih a, ama vangliatna in hong gualzosak hi. No tungah Topa lungkim a, ama hong itna tawh hong thakbawl hi. Note hangin Pasian lungdamin la sa ding hi. Hihte khempeuh Pa Pasian in tuni ama kammal i sim eite a dingin kithaksuakna, kalsuan behna le a dawldawl a Topa mai-ah kahtohna hong hisak ta hen. Dena siapa, Sia Kham in, Sia Kham No in a gen, Soul Care Retreat ci-in ah, pastor-te thusinna tua bang na pia in, tua a dinga, ka gelh hi in ah, a kicinga ka gelh hi in ah, hih lai-ah tuni thugen dingin ah hong kitomsak a, in ah, tua le, Bible Zoomers, khangno, ka paipaina Bible Zoomers ka na join, tua, ka na kihel a ci tuak ka hih manin tuate, zong hih khatvei thusinna na pia khin hing. In ah kong gen nop pen hih lai-ah intimacy, Pasian tawh kinaihna pen i gen ciangin eima tuahkhak, eima a i nuntakna, i experience, tua midang khat tawh i experience maw, i tuahkhak, i tel dan in ah gen thei a. A hang bel khat veivei, mi tawh kinaih le kinaih lo, spatial, bangah a kigamlat le kinaih thu, tua bangin ah body language kizang thei a. Lawm hoih i cihte pen kinaih mahmah ung i ci hiam? Ahih kei leh ka lawm pen maw, intimate i cih ciang kinaih mahmah om pen a thuk dan lam genna in kizang hi. Hih lai-ah kinaihna kammal i gen tak ciangin ah bang gen nuam i hi hiam cih leh i muan ngamte bek tawh kinaihna piang hi. Na muan lo uh tawh kinaih lo ding hi uh teh. Tua ahih man i muan mahmah Pasian pen muang semsem leng kinaih semsem e. I muan khol loh tawh kinaih semsem cih om lo hi. I muan khol loh tawh kigamla semsem dingin kihanciam hi. Tua ahih manin i Lai Siangtho in ah Pasian tua bangah muanna hangin, upna hangin ah kinaihna piangsak a. In Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh Topa a muang mite pen Topa tawh kinaihna, Topa tawh kilawmtatna, Topa in tua bang na na pia hi cih tua, a tom in ah, tua bangin let ni in ah. Henri Nouwen pen in ah, kha lamah kei a ding bangin pa khat a ka na neih hi in ah, amah Catholic te hi. Ahi hangin, a sih khit hang, zenzen hangin ah, kha sunga nuntakna pen na thuk mahmah hi amah. Amah, Yale le Harvard, Sociology Department ah, amah Head of Department tuaktuak hi. Leitung pilna mipil mahmah hi. Harvard i cih khawng, Yale University kici, US ah hihte nih, London te na Cambridge le Oxford a cih lian tua a paito hi. Ahi hang tua lai-a, amah, laihilhpa pen Pasian in sam in ah, Pasian sapna a zak ciangin, mipoi ci ni in ah, mipoi, tuate lakah a dam sung, a tawpna lam tua bangin ah Topa in ah na na zang a. Tua pa in ah bang gen hiam cih leh lauhna, lauhthawnna pen, kizop taktak kinaih nadingah tua in ah hong kizomsak thei lo hi maw. Fear pen, the greatest enemy of intimacy maw. Ahi hang khat veivei i lauh manin khat le khat peuh, kizom tuah in maw. Khat le khat peuh kizom tuah in kiom thei a. Ahi hang lauh mana kizop tuahna pen kho lo a, hoih tuan lo a. Itna tak tawh lauhna om lo a kizopna pen bek mah in ah kipsak hi ci. Tua ahih man Pasian pen i lauh man hi lo in ah i it manin, i muan mana kizopna hi zaw hi maw. Lauh lohna, lauhna kha ong pia lo a, ta ahihna kha ong pia Pasian ahih manin a maw. Ina, a ban en ding hi leng, aman a kumpi innsung, kumpi za ahihna ci ding hi a, royalty cih pen, kumpi nam hihna pen, keima mi hihna hi, ka identity hi ci ve, ka hihna hi. Servanthood, sila hihna pen, ka assignment, ka sep ding zia, sila bangin ka sem ding a, kumpi ta bangin ka nungta ding a maw. Tua ciangin a, ka Pasian tawh ka kinaih mahmahna, ka kizopna pen, ka nak hi, ka source hi maw, ka tuinak hi ci. Tuni in a tua hi Bill Johnson gen thupi sa ka hih man, Pasian tawh ka kizopna pen kei a dingin ka nak hi maw, ka tuinak hi. Hiah Henry in a a gen zong, a thumapi danin ong gen lai leng. Aman a Jesu in kizopna, amah tawh kizopna pen a sang penpen in koih. Bang hang hiam cih leh, kei tawh hong kizom paisuak un. Hiangte in, lenggui hiangte in a, a kungpi tawh a kizop kei leh a gah theih loh bangin, kei loin bangmah na hih thei kei uh hi. Tua ahih manin a, Topa Jesu in a tua kizopna pen a sang penpen in koih a, tua kizopna tawh i kikal a hong nawngkaisak khat peuhpeuh, tuate pen Pasian deihna hi loin a, khat veivei maw, na hoih a zong kimanlah lua in, Faris pen na hoih mahmah, nau lian mahmah khat. Tua ciang a lauhuai mahmah veve khat om ahi ve. A hang bel kal sima, a hoih vive, nong lak tak uh ciang khat veivei peuh hih pen nuntakpih ning ci man lo a maw, na, a hoih vive ah thazawm gawp cih om thei ve. A hoih vive ah, gim lawta cih zong om thei maw. Tua ahih man, tua lakah Jesu tawh i kizopna pen ong nawngkaisak ding peuhpeuh, Pasian tawh i kizopna khauhsak nawn lo ding a, ong nawngkaisak peuhpeuh pen Pasian a hi lo hi a ci nuam hi. Tuni in a guk, lim guk ong ensak nuam ing in a, Pasian tawh kinaihna ah, khatna ah, Beelsekpa le tungman thu hi. Beelsekpa le tungman thu, Isaiah 64na a neu 8na ah zong Topa pen, a Topa aw, nang kote pa na hi a, kote pen tungman hi-in, nang pen beelsekpa na hi hi. Nangman, nangma khut ah kote nang sek theih dingin ka om uh hi, cih kammal om e. Bang hanga hih ong a niam pena dawl khatna koih ka hiam cih leh, beelsekpa in a tungman ong lom lai in a lim nei nai lo hi. Beel lim om lo hi tungman ah. Ahih kei leh ganhing lim om nai lo hi. Inn lim om nai lo hi. Shapeless maw. Lim mel nei nai lo hi. Tungman pen tua a man kilom khawm bek hi lai hi. I pianthak zawh lianin i nuntakna ah eimah Jesu lim zong kimu pah nai lo hi. Ei bang lim mel pu ding cih nangawn zong kha sung nuntakna ah i paito nadingah lim om nai lo hi. Tua ahih manin Topa khut ah, tu laitak, hih laitak ah zong pianthak zawh a, a hiang Pasian lim le mel amah ah om thei mahmah lo i cihte pen tungman khauh na hi ei ve. Tungman thumang lo zong na hi mawk ei ve. Pasian in ei beel manpha ah hong sek nuamin, hih beelsek i gen laitakin khat gen behlap leng, beelsekpa in a beel dinga tungman pen deih khop a sat, sat, sat phot. Singtawng khawng tawh sat, sat phot. Bang hanga sat, sat hiam cih leh, a tungman pen man mahmah bek hi loin kizom mahmah le deih. A kizop mahmah ding huih themkhat zong a kikal a a lut loh ding deih. Sat, sat in lomlom in a, tua zialzial in mekmek in, tua zawh cianga beel hong bawl. A hiang beel hong bawl tak ciang, tua a beel bawlna sungah suang themkhat hiam, ahih kei leh singzung themkhat hiam a om leh, tua beel a hoih hi ngei lo ahih man. Beel tua banga suang themkhat maw, singzung themkhat maw a omte pen beelsekpa in a tua lakhia in a beel pen lom kik in sek pha kik hi. Tuni in ah na nuntakna uh ah maw, Pasian lim le mel i sut theih het lohna khat pen eima singzung pawl, eima zatsa pawlkhat kihel hamtang hi. A lom a tanga kihel pawl om ngel ding hi. Tua ahih manin ah tua hangin nang Pasian in hong seksek napi, hong lomlom napi, ama deihna le nang deihna, tun zong nupa thusinna i zawh khat pen, ken tutunga kong gen, Sia Mangpi in ah tutungin a vei sinsen khawng kammal na zat khat om ci e. Mundang a kigengen lo khat. Khrist in sila lim la dingin, aman a la ding bek hi loin la in, sila in hong pai a, hong tan a, tua hong tatkhiatna, hong itna i muh tak ciangin ama nuai-ah, ama tungah hi lo, hong tanpa nuai-ah ei thumang takin na cih bangbang Topa ci-in kipia lian hi hang. Tua mah bangin pasal in zong tua zah a kipiak zawhna a neih tak ciang, tua hi ve, Pasian in, Lai Siangtho in, pawlpi Jesu in a it bangin pasal in a zi a it ding hi. A banga, bangci banga Jesu in pawlpi it hiam, a nuntakna pia hi. Ei pawl bel kuang sawp dingin hong kisawl kha in teh cih lel khawng hi ei buaina. Nuntakna hong pia, pia ding cih tan tung baihbaih lo. A tua gim zong nam nai loin ei laukhol maw. I tak ciang tung manah suang tam lo lai e maw. Tua hanga i tui bel keh ei ve. Tuni in ah tua Topa in ah Jeremiah 18na zong om ei. Jeremiah in, belsekpa kiang ka va pai a hih leh, bel a na sekin, tua a belsek ka mu in, tua a belsek pen hong bawlbawl napi, ama lungkim bang lo ahih manin ah, tua a lom kikin a sek kik hi. Tuni in Pasian in ah hong sek kikkik Pasian. Topa Pasian aw, kei na khut mah, nangma khut mah muang ing, bel manpha khat in ah, zat theih khat in hong bawl in, tua pen dawl khatna hi. Dawl nihna pen ah bang en nuam hiam cih leh, tuucingpa le tuute kikal thu hi. Bang hang hiam cih leh, bang hanga tua hong gen ka hiam cih leh, tungman in ah na na tel ding uh. Tungman in ah belsekpa pen tawh kiho lo hi. Dawl khatna i koihna hang pen, tungman le, a tungman in ah ka laipu nang na nong sek manin ka lungdam a ci hi lo e, tungman in. Ahi hang hiah tuu pen dawl nihna hi a, tuu pen in bel a pu lungdam a koh ding dan pau thei lo ahih manin ah, ahi hang lungdam thei hi. Kizopna ciang nei. Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, ken ka tuute ka thei a, amau kei aw a thei a, maw, kei aw a thei uh hi, kei hong tel uh hi. Kei aw, midang aw za loin, kei aw bek tel uh ahih man hong zui ding uh hi. Kizopna bel na na om mah hi. Hih lai-ah tuni in tuu le a pu kikal thu. Tuni in ah ute naute, dawl nihna pen ah Pasian aw ka za hi, Pasian hopihna ka tang hi. Topa, ute naute, tua Pasian aw zak cih pen lungdam huai lua a kammal. Ahi hang Pasian aw za in ah baih bawl lua hi leng kilawm ka sakna ciang om. Kamsangte khawngin Pasian aw a zak tak uh ciang, nam khat hiam, a innkuan beek uh hiam, amah beek a kilamdanna om teitei ei ve. Ei a pen baih bawl lo deuh hi leng kilawm. Pasian aw ka za in hong hopih in, pawlkhatte bang, mi khat in ah, tu zingsang nai 4 in ka tho in Pasian aw ka za in ah, nidang pek hi ta e. A zak dan a gen ciang a, Lai Siangtho tawh kituak mahmah ding hi lo khat. A kilehbulh ngiat khat za e. Ahi hang aman tua Pasian aw hi ci mawk e. Pawlkhatte in ah, na TV uh kei a ding Pasian in hong ci ei, cihte pawl zong, aw zak zong nei hi mai thei. Na inn uh hong hawh khak leh na mawtaw uh zong kei a ding hi hong ci mawk ta leh, ute naute, khai, na Pasian aw zak pen na ngai pha dih aw cih ding hi leh kilawm. Nang ko hong pia zaw ding hi lo a, ko nang pia ding maw, kong piak ding uh hi leh ko zong za le hong kilawm i cih ding ei ve taktak a. Ei a pia dingte in za het lo a, Pasian in mi pong phut lo ve. Tua ahih man hih lai-ah tuu in a pu aw za, a pu nungzui maw, A pu nungzui. Tuni-in ah nungzuihna ciangah Pasian nungzuihna ah Topa na na zuih a ahih leh, a aw za a, Topa awkhum za a, T.L. Mungbawi la, na awkhum mah zaza nuam ing maw. Tua zaza nuam a, thathak ngah a, zuihna tua ahih leh, tua a dawl nihna tua bang koih hi hang. A dawl thumna ci ni-in ah, to master le a silapa. Bang hangah hih a dawl thumna koih to hiam cih leh, a nasempa in a pu lungsim thei ta ei ve. Tuu in a pu lungsim thei khin lo hi. Ka lungdam ei pu zong ci lo hi. A gilvah phitphet ciang peuh lungdam ko loin lumsuk lele tuu pen. Ahi hang silapa pen a pu in a teng hi. Sila nam nih om hi Lai Siangtho sungah. Pualam pana hong pai-a nasem le a pu inn sunga nasem. Sila le sila lo a kitelna pen Lai Siangtho sung danin gen ding hi leng, a pu inn sung ahih nak leh khedap bulh lo pah hi sila ten. Ahi hang a khedap bulh laite pen innkuante bek hi a, a khedap bulh lo teng pen silate hi. A kitel nading a puan bek hi lo hi maw. Inah hih lai sila le a to a kizopna hi in, Peter inah note pen a suakta khinsa mite banginah nungta unla, ahi hang tua na suahtakna pen uh mawhna bawl nadinginah zang loin, note Pasian silate na hih manun Pasian deihna bangin a nungta dingin cih tua kammal zang. Tuninah ute naute, Pasian to le sila kizopna. A silapa in na semsem hi. A pu deih dan thei ta hi. A pu an duh dan thei hi. A pu puan silhnopte tel hi. A pu vai teng telsak hi. Ahi hang hih lai muna omna pen amah a kizopna uh khat pen to hi a, khat pen sila hi lai hi. I nuntakna zong Lai Siangtho sungah ama silate hi hang. A diakdiakinah Luka 12na, na khempeuh na sep zawh ciangun, Topa Jesu in na tampi na sep zawh ciangunah hih bangin ci un, kote pen ka sep ding bang uh a semte ka hi uh hi ci un. Ute naute, Pasian nasepna pen kithawi ngam vet ding hi lo, sapna om kei leh. Tuzinginah Tosi ka tapa uh tawh ama sermon ding kiholim kai ve uh a, a thugen ding. Ko pa ta pen ka kibat lo nau, ken ka thugen ding a thulu bek gelh ziau e maw, hih bangah point tampi gelh lo e. Aman a gen ding teng gelh ditdet khin e maw. Inah tua lai-a hong dot khat pen, ei kama leh dinga hong dot khat pen bang hiam cih leh, Pasian nasepna mi maisakna thu hi. Mi maisakna thu ah, mi na maisak tak cianginah mi maisak nading, ka maisak diam, ka maisak kei diam ci-a na ngaihsut laitakinah nang bangzah vei hong kimaisak khinta hiam cih tel masa in ci ve maw. Nang bangzah vei Pasian in hong maisak a, nang zong mi tampite in hong maisak, hong maisak khin ahih lam tel leteh maisakna baih mahmah hi ci e. Khat veivei peuh en i ip sungah ei maisakna tamsa lua ta e maw. A diakdiak i zite khawng peuh i maisakna tamsa pahpah e. Hih lai kap, hih gampau in pau leng a credit ei a hoihsak in ta cih dan e maw. Maisakna credit tamsa lua ta cih bang om e. Nang a pen tawm lua cih bang om thei e. Ahi zonginah Pasian inah tuni-a i gen nop tak pen hih lai-a, sila le to kikalah, master kikalah a pu deihna a thei ciang mi tampi om e. A diakdiak pastor nasemte khawng inah Topa deihna bang ahi tam, hih vai-ah Topa deihna bang ahi tam ci-inah na kan thei-in tua ah kizopna tua dawl khat na na om hi. Ahi zonginah tua ciangah zong tua sang thuk zaw om lai e, tua sang sang zaw ci ding hi a om lai e. Tua pen pa le ta kizopna hi. Pa le ta kizopna pen sila le to kizopna bang zenzen hi lo. Pa inn sungah eimah inah gamluahza hong pia, gamluah hihna hong tangsak a, bek loin ei deihna zong kigen thei a, i Pa tawh kikumkhawm thei in, ama vaite, ei vaite, tua bangin kizopna lianpi om hi. Tuni nute naute, hih ciangah pa le ta kizopna ciangah Topa in ah tua kizopna manpha khat sang zaw kan, innsung khata tengkhawm bek hi nawn loin, ama neih teng kei neih hi a, amah lungtang bang ken zong ka deih bang gen thei in, amah tawh kiholim thei in, sila in a to kiangah hih cin sem leng a hoih zaw diam ci a pia thei loin, a to i gen bangbang bek la a, a hiang ta in ah a pa kiangah hih bangin hih zaw leng a hoih tam. Holimna tampi piang hi. Zani takin ko innkuan kikhop tawp ciang holimna nei hi ung. Ka tapa uh Daniel in ah, "Pa, na thugenna na behlap ding hoih ka sak om," ci hi. Zani tak ka thugen pen aman, i taten tua dana hong et theih ciang kilungdam mahmah e maw. Hong gen ngam ding amau bek mah khawng hi mawk ding ahih ciang, aman ah pasal thu lam na lim genin, numei thu lam zong genin ci e ve khatna. Amah pen UN numei a sem ahih man maw. Amah numei support te ahih cianga, pa ta zong, pasal zipi ding lam vive na genin, a Rebecca lam pen lim gen zaw in a ci nuam ahi ve. Tua ciang Dimnu pen Suknu khua cih pen koi lai-a Suknu om hiam cih zong genin, Manipur ah ahih leh zong Kawlgam tawh a kinaih khua khatah cih hiam khat genin cih khawng. Aw, mi ta khat hileh hong gen ngei lo ding e. Sia, na thugen hoih mah hong cici ding e. A hiang i ta ahih mawk cianga, pa, na thugen tampi hoih mah, a hiang gen ding behlap ding om hong ci thei hi ve. Tua pen ta le pa kizopna hi mawk e maw. I tate bangin tua bang hong cih ciang, Tosi bangin zong hong ci kiukiu ta e tun. Bang hong ci hiam cih leh, pa, na laigelhna, Mangkam na gelhnate ah na Mangkam gelh pen lui lua ta ci hi ve man. A lai, Mangkam thak zong na na om zel hi maw cih khan. Maw, tulai-ah hihte kizang zaw, tua nang zatte kizang nawn kei cih khawng hong gen thei uh e. Aw, lungdam ei guai. Tua zong khantoh napi hi ei. Tua pen pa le ta kizopna pan pai ei ve. A gentehnan, mi khat peuh in siapa kiangah na thugen ciang tua bangin genin ci leng, a mi khat peuh in ci leh kisan, san haksa kisa hi. I tate in ah ei sung pan piangten hong cih ciang, ut in ut kei leng lungdam taka san ding ei ve. Thank you, thank you, cih kawmkawm a maw. Tangkha pen maw, tangkha pen a lim man a kine hi khol lo ei ve. A hiang cidam nading a hoih man a kine hi ve. A kha peuhpeuh duh ing a ci bel mi om thei. A hiang a kha peuhpeuh duh na hi kei zong, tua tangkha pen na cidam nading a hoih man na nek bangin ah, correction, kipuah ding cih pen a laisai lungdam taka san ding hi. Tua tuni-in ah ta le pa kizopna tua tan hong pai thei ahih man, pawlpi mi khat peuh in ah, pastor pa na thugen hong ci ngei lo hi. Na thugen tha ngah lua cih vive ve ka zak uh. A hiang i taten tha ngah lua bek ci lo in ah, na behlap ding, na behlap loh ding zong om. Khat veivei bang sau lua hong ci zel ahi ve ua. Ko pawl thugen pen tawp thei lo zel ka hi uh ciang maw. A ngana lawm khat kikholhna, lawm le lawm. Pa le ta kikholhna pen tampi lungsim kigen thei mai. A hiang na lawm hoih penpen kici pen mawk bel. Paunak in ah lawm hoih pen hih pianpih sanggamte sang a kinaih zaw zong om hi ci e maw. I si le sa i sanggamte sanga i kinaihpih zawk, i lungkhamna, i lungdamna, vai khat peuhpeuh i koh pahpah theih. Jesu in, keimah in note lawm kong ci hi. Bang hang hiam cih leh Pa kiang pan ka zak khempeuh no tungah hong zasak khin ka hih manin sila in tuate za lo hi. Ahi hang lawmten za hi. Pasian lawm hihna pen Abraham zong Pasian in ah Piancil a lian 18na ah Sodom khua a hal le hal loh ding vai-ah Pasian in bang gen hiam cih leh vantungmi nih tawh mi thum pai lakah gen ding maw, ka im ding hiam, im lo ding ka hiam? Im kei ning ci ve. Bang hang hiam cih leh amah Abraham in a innsung upna ah pi dinga bek loin amah in Abraham in ah ka lawm ahih manin vai thupi pen Topa in ah a lawmte hi lai hi ve. Sodom khua kat ding pen a lawm hoih Abraham kiang zasak masa hi ve. Nang zak ding kilawm hi. Tuni nute naute, Topa min tawh hih banga Pasian lawm, lawm khat banga kikholh theihna Topa, gim mahmah ing ei tuni tak. Ka lungkham ei Topa, ci-a lawm khat kikoh theih banga amah tawh kikoh theihna tua dawl pen tuni-in ah Topa in ah na deih mahmah. Lawm dingin hong zong a, lawm dingin hong kham khin a, sisan a tat vantung tung ding ciang bek a khawl ding hi loin, hih leitung i om sung zong a lawm ding Topa in ah hong zong hi, hong kun hi. Tu zingin zong Pasian hih kammal tungtawnin Pasian in ama lawm ding hong zong hi maw. Tua ciangin a gukna ah zipipa le monu kizopna hi. Hih pen a sang mahmah hi ta hi. Lawm khat pen kiteng cih om thei lo hi. Ahi zongin ah nupa pen pum khat, nih hi nawn loin khat ahi zo hi ci ahih manin ah tua zah a kizop nadingin Topa in ah ei a zi ding, a mo dingin ah mo kileh zipipa, mopa hi loin ah maw, zi neipa zong ci ni in ah, a pasal ding zong cih thei a kiten mau zong, tua pen tua bangin kizopna Topa in ah na na deih a. Ute naute, ni khat ni ciangin ah ama mai-ah nang zong gupna tangnu, gupna tangpa, Pasian sisan a, tuuno sisan a sawpsa, tuuno sisan a sawp ahih manin a puansilh uh kang a, pak sinsen a, mawhna bang lo bangin ding uh a. Tua hanga laphuakten puanpak silh a khawng na ci ei ve uh a. Puanpak silh a. Keima dinna Jesu suangpi cih pen ah ama mai-ah ka din ciangin mawh nei lo bangin ka ding ding hi maw. Mawh nei ngei lo bangin hong dingsak ding a, amah tawh pum khat zah dongin ama a i hih tak manin ama huang sungah Topa in ah ama pawlpi, ama ta, ama mo hi ding hi hang. Tuni-in ah tua tan Pasian in ah ngimna nei hi. Tua ahih man dawldawlin paito hi. Pawlkhatte tung man leh a sekpa ciang bek hi kha thei hi uh teh. Ahi zongin Topa in a deih pen ahih leh, Topa in nang lawm khat bangin, ahih kei leh amah tawh hih zipipa le mo kitenna taktak pen a tawpna hi ding a, ahi hang tua ma khempeuh ah rapture ni ciang i kiten ding ahi ta zong, tuni-a Topa in ah a deih penpen ahih leh ka ngaihsut khempeuh nang kiangah kong zasak nuam a, ka vai khempeuh nang zong kong telsak nuam a, ka lawm dingin pa le ta kizopna ahi zong, ahih kei leh tu le a pu kizopna ahi zong, sila le a to kizopna ahi zong, tuni-in nang koi-ah na om hiam cih ken hong tel lo hi. Ahi zongin na thunget ding dan na tel ding lamen ing. Topa, nang tawh kizom sem nuam ing maw. Nang a sang zaw ah kong kahto nuam hi. Nangmah tawh kinaih sem ka ut hi maw. Tua ci dingin ah, lametna tuni-in ah, hih ka zawhna ah Abraham in ah Pasian tawh lawmta ahih manin thu thum ama nuntakna tomcikcikin gen ding hi leng piang hi. Khatna, Abraham Pasian in ah kei tawh kinai takin nuntak na ut hiam ci ei ve. Pasian in tua dinga sam ahi ve. Lawm dinga na sam hi. Ute naute, tunin zong Abraham tate hih theih nadingin ah Pasian in eite amah tawh na kinai taka nungta dingin ah ei hong sam a, ei hong zawn a. A nihna ah Pasian tawh kinaihna in ah cihtakna, cihtak nuntakna hong pia hi. Pasian tawh kinaihna in ah, Pasian tawh kinaihna pen in ah a result bang hong piang ding hiam cih leh, eima nuntakna a kiphelkham hi nawn loin Pasian hanga citak nuntakna, kiptak nuntakna hong pia ding a. Tua bek hi loin a thumna, midangte lawhzawhna, midangte eima nuntakna tawh lawhzawhna, i khamitna in midangte lawhzo dinga, dangtaksak dinga, amau zong tua kha sungah amau dangtakna kam thei dingin tua lawhzawhna tua Topa in ah ei tungtawnin deih hi. Nagaland a thugen a hih banga ka gen, thugen dinga pulpit sungah om in ah amau pawi hi in ah, Nagate laka Phom kicite minamte hi. Amau Jubilee ah thugen dingin hong sam uh hi. Ahih leh tua pulpit la ding ci in ah amau zong pawi sungah lasak ding pen amau pau a a bawl uh le English a a bawl uh koihkhawm ahih man, amau pau a a sa thei lo ding teng a langkhat ah Mikang pau na koih uh e. Pulpit hymns ka thugen ma a sak ding. Dingto in ah, Topa Pasian, nangma khut tawh na bawlsa tua la kisa hi. Tua la pen i sak ciang kisa suk ziau lele. Ahi hang tua ni-ah kei zong tua pulpit sungah sa in ah, a stanza thum a laizang ah, Pasian in ah a tapa haza loin hong piak ka ngaihsut ciang, hong piak ka ngaihsut ciang um kei phial ing. Singlamteh tung keima van maw, lungdam tak pua in, sisan luangin ka mawhna hong maisak. Bangin ka lungtang hong khei hiam cih leh, kei van lomteng a puak ni in ah, khuisa ngaungau ta le zong a gim a tawl man, lungdam mahmah hi ci hi ve. Ute naute, nang van lomteng, a ninpi teng, na mawhna teng Pasian tapa lawmlawm in a puak ni, lungdam tak pua in. Bangci a, bang hang tua lungdam tak a puakna hang, bang hang, bang lawh hiam cih leh, a sisan tawh tua teng sawp in maisak hi ci maw. Tua ahih ciang nang kong phat hi, Topa aw. Ute naute, tuni in ah Pasian in ah nang le kei lawm dinga ta banga hong bawl a, nisim in ah nang hong kun a, Pasian manlah lua cih om lo a, ei na manlah lua hang a, en hopih man lo hang a, aman hun nei tawntung tua Pasian pen in nang zong lawm dingin hong deih a, a thusim hong hilh ding hi. David Kham La in a thusim hong hilh ding hi. Late nambat 25 pan kila hi. Tua Topa tuni in ah amah, Rodi in ah, hih la Pasian phatna in ah, kopa ta kisapnopna tua hi in ah, Topa in ah hih mun ah kei a dingin tua ka sak lai in ah, thakhat thu ah ka khitui hong luang suk e. A mipi teng in hong en demdam in ah, mainul lai in ah kisiak e maw. Bang hang a kisiak ka hiam cih leh, aw Topa, kei a ding na sih ni in ah, van Pasian, nang lungdam takin maw, kei a dingin ka mawhna nong puaksak hi. Tua ahih manin ah kong phat hi Topa aw, nang bangzah lian na hiam ci. Tua phatna la amah a sa dingin ah, Rodi na na sam ni in ah, kei hong ding kik nawn lo in ah, siapa, Sia Kham No in ah a tawpna la, a tawpna teng aman ah khakna khat hong bawlsak ding hi. Pa Pasian phatna la a sa dingin Rodi na sam ni.